Ini ada. Ini ngukus, aku langsung ngukus. Langsung ngukus. Ngukus, ngukus saja. Kan maksud aku ndak bayar, nak saringan. Ido, saringan, ido. Isi lagi, isi lagi. Iya, jadi. Isi lagi saja. Ngukus namanya. Ngukus. Nah, deh. Dikeruan milu, dikeruan milu, dikeruan anu. Bau-bau. Oh. Ayo, Cynthia. Lalap. Oi, masih banyak sini, Cek. Ada laju di kendang dah. Ha, tamu nak nunggu ni tu. Kamu lalap, tutup kami lah. Dong, kan nasi tu lah dingin ni ke? Babit, ya. Kamu buat penghasilan. Kamu buat penghasilan. Jam, kamu buat penghasilan. Ai, balik ke mana penghasilan kamu? Kadangan balik ke palang tua. Kadangan balik ke meja, bukan. Amal mati dia pula. Awal. Kadangan balik sangkalan. Kadangan balik sangkalan. Kadangan balik. Balik-balik. Balik ke lemang. Kamu ada puasa kau? Kata itu puasa. Nganeng kamu kena. Rencana kena. Rencana kata benar. Banyak ya, Bu, ya? Berapa? Dalam. Kalau tambah. Dalam kredit ya, Ram? Oh, bukanlah kunjuk ke depan. Kan ini di mana dia tahu? Rapia, tali rapia di sini. Hah? Di depan. Tali rapia. Di depan. Cuma di depan dah. Nah, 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 kamu. Kamu. Kamu, kamu. Kamu, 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 kamu. Ini makan kubit ini. Tidak. Tahu, siapa ini? Siapa ini? Hoi, bunian kanyo. Adik, anu adik isi tu kalau gitu. Kamu nah, mengena tabir kamu nak jakai kalau jam potongan gumbal itu. Ai, ke mana? Siapa mana? Macam ni anu juga. Wal dia balik senyum tu lah. Itu nak lagi. Itu nak. Dan sabar ke kebun. Masih didauka api ni. Rebus kudai, dikukus, digoreng ke api. Dikukus ke dandang. Maka dia antak ke api. Antakkah separuh kele. Antakkah ke mana? Mana? Lian kan. Lian. Amun lah masak kele dide kasap lagi. Iya, bejalan, di piring kele, di kudai. Kalau dia lah masak, digoreng kasih. Ini lemak makanan. Ini yang dang makan berengas. Alangkah ngawah. Di maling, dia mau makan berengas. Ini kenangan aja ni. Kenangan waktu 40. Ini nah. Ini basa kering ni. Tim basa kering. Hah? Belum lah, malingan makan berengas. Kami ke tandang makan berengas. Ya, tandang kudai, emang kembak berengas tu. Nak nunggu bekaguan ni, Neng. Au. Eh, kamu ke anu lah, Neng, ya? Mang Lek. Itu lagi beli dengan aku Tina. Aku kelamaan tadi. Kamu. Ambil ni aku berapu, be. Awal. Jadi nandun banyak kelapa nio. Kelapa nio. Tahun ini lah, Neng. Inilah. Rezekinya gini. Senampur lagi, senampur lagi lah jadi itu rezekinya tu. Nah, Bibik, pada duduk. Nyemang dengan ada banyak semang. Hari Selasa. Mana lagi? Habis, iya. Habis yang kurang, cak tu. Kurang banyak loh, banyak. Ini loh. Di situ ni dia. Kami dang itu tu, 2 kinjal, mes ngambil agi sekinjal. Wah, ya, lagi sekinjal. Dang 40. Ada yang kecil, tu ayu mahin gai meliwan nanti. Laju ngagi. Yang satu, wan dia yang